Պատուական Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ այս առաւօտ, որ եկած ենք Տէրոջը տունը, միասնաբար զինք պաշտելու, իր խօսքով սնանելու եւ իրեն համար փառք ու պատիւ բերելու։ Յոտնկայս պիտի երգենք 440-րդ երգը կարճ եղանակով։ Ողջոյն մեծ Էմմանուէլի, թող պետութիւնք երկնից երկրպագեն, զայն հռչակեն, արքայ Տէր ամենից, երկրպագեն, զայն հռչակեն, արքայ Տէր ամենից։ Թող մեր երկրին լեզուք ամէն ըլլան հոս ձայնակից, անոր փառք տան, զայն ընդունին, արքայ Տէր ամենից, անոր փառք տան, զայն ընդունին, արքայ Տէր ամենից։ Ո՛ր երբ պիտի մենք զայն պաշտենք ի մէջ գնդաց երկնից, անոր երգենք ու զայն գովենք, արքայ Տէր ամենից, անոր երգենք ու զայն գովենք, արքայ Տէր ամենից։ Մինչ ոտքի ենք, մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 9, Հոգիին հովիւը։ Տէրը իմ հովիւս է, ես բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ։ Զիս խոնարհ աղիւրներու մէջ կը պառկեցնէ, հանդարտ ջուրերու քով ինծի կ'առաջնորդէ։ Հոգիս կը նորոգէ իր անուանը համար, արդարութեան ճամբաներու մէջ կ'առաջնորդէ ինծի։ Թէեւ մահուան շուքի ձորին մէջ ալ պտըտիմ, չարէն պիտի չվախնամ, վասն զի դուն ինծի հետ ես, քու ցուպդ ու գաւազանդ անոնք զիս պիտի մխիթարեն։ Սեղան կը պատրաստես իմ առջեւս, իմ թշնամիներուս դիմաց, իմ գլուխս իւղով կ'օծես, իմ բաժակս խիստ լեցուն է։ Յիրաւի բարեխօսութիւնն ու ողորմութիւնը ինծի հետ պիտի գան կեանքիս բոլոր օրերուն մէջ, ու շատ օրեր Տէրոջը տունը պիտի բնակիմ։ Ես եմ բարի հովիւը, բարի հովիւը իր կեանքը ոչխարներուն համար կը դնէ։ Բայց վարձկանը գոհ հովիւ չէ, ու ոչխարները իրը չեն, երբ կը տեսնէ գայլ որ կու գայ, կը թողու ոչխարները ու կը փախչի, եւ գայլը կը յափշտակէ ոչխարները ու զանոնք կը ցրուէ։ Եւ վարձկանը կը փախչի, վասն զի վարձկան է ու իր հոգը չէ ոչխարներուն համար։ Ես եմ բարի հովիւը, եւ կը ճանչնամ իմիններս ու կը ճանչցուիմ իմիններէս։ Ինչպէս Հայրը զիս կը ճանչնայ, ես ալ Հայրը կը ճանչնամ ու իմ կեանքս ոչխարներուն համար կը դնեմ։ Ուրիշ ոչխարներ ալ ունիմ, որոնք այս բակէն չեն, զանոնք ալ պէտք է որ բերեմ ու իմ ձայնս պիտի լսեն եւ պիտի ըլլան մէկ հօտ ու մէկ հովիւ։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Շնորհակալ ենք, Տէր, մեր պաշտելի Հայրը, որ մեզ անհուն սիրով սիրեցիր։ Փառք քեզ։ Եւ, Տէր, մեր կեանքին համար ճշմարիտ հովիւը աշխարհ ղրկեցիր, քու միածին որդիդ։ Փառք կու տանք, Տէր Յիսուս, որ մեզի համար դուն աշխարհ եկար, մեր անմահ հոգիին համար, որպէսզի մենք առողջ ըլլանք, որպէսզի, Տէր, մենք ուրախ ըլլանք, որպէսզի քու մէջդ ապահով ըլլանք։ Իրապէս, Տէր Յիսուս, կը խոնարհինք քու առջեւդ, որովհետեւ դու մեր ճշմարիտ հովիւն ես։ Քու կեանքդ ոչխարներուդ համար դրած ես, եւ, Տէր, մինչեւ այսօր, դարերու ընթացքին, մինչեւ այսօր եւ մինչեւ որ դուն վերադառնաս, լաւագոյն, լաւագոյնդ կ'ընես քու ոչխարներուդ համար։ Քու սիրովդ, Տէր, մեր պէտքերը կը հոգաս, քու խրատներովդ, յանդիմանութիւններովդ։ Փառք կու տանք, որ մեր կեանքերը կ'ուղղես, կ'առաջնորդես։ Այո, Տէր, եթէ քեզ չունենայինք, մենք մոլորած պիտի մնայինք, քեզմէ հեռու, առանց յոյսի, առանց լոյսի եւ դատապարտուած յաւիտենականութեան։ Սակայն փառք կու տանք, խղճացիր մեզի եւ մարմին հագար եւ մեզի եկար, եւ սքանչելի փրկութիւն մը պատրաստեցիր, ամբողջացուցիր, եւ այսօր բիւրաւորներ քու փարախիդ մէջ կը վայելեն ներկայութիւնդ, կը պաշտեն քեզ, եւ, Տէր, այս չար աշխարհի մէջ քեզի համար կ'ապրին եւ կը ծառայեն։ Մենք ալ անոնցմէ մաս մըն ենք, այս առաւօտ հաւաքուած ենք տաճարիդ մէջ, միաբերան փառք տալու, մեր գոհունակութիւնը յայտնելու եւ խնդրելու քեզմէ, որ յատուկ կերպով օրհնես այս պաշտամունքը։ Կը հրաւիրենք Սուրբ Հոգին, որ մեր ներսիդին գործէ, խօսքը տեղ գտնէ մեր մէջ, որպէս աղէկ հողի մէջ ցանուի եւ պտուղ բերէ քու փառքիդ համար։ Ով Տէր, խնդրանքներ ունինք, պէտքեր ունինք, բոլորը շնորհաց գահիդ առջեւ կը բերենք, մեր Փրկչին, քու միածին որդւոյդ անունով, մեր սիրելի Փրկչին արժանիքովը, մենք արժանիք մը չունինք, Տէր։ Մեր արժանիքը Տէր Յիսուս է եւ անոր անունովը կը մօտենանք եւ կը խնդրենք, որ բժշկես մեր հիւանդութիւններէն, թէ հոգեպէս, թէ ալ ֆիզիքապէս։ Այո, Տէր, գիտակից ենք, որ շատեր հոգեկան հիւանդութիւններու մէջ են։ Տէր, կը խնդրենք, որ բոլորին դուն կատարեալ բուժում տաս։ Ամէն։ Ըլլայ, որ, Տէր, քեզմով ուրախ ըլլանք, չգանգատինք, Տէր, հապա ամէն օր, օրէ օր քեզի մօտ գանք, հասկնանք, ճանչնանք այն ինչ որ դու մեզի համար ըրած ես, եւ այսպէսով մեր սրտին մէջ գոհունակութիւն ունենանք եւ ամէն բանի համար փառք տանք։ Այո, Տէր, գանգատիլը հիւանդութիւն է, կը խոստովանինք, ներես մեզի, այո, եւ ըլլայ, որ, ով Տէր, միշտ գոհունակ սիրտ ունենանք եւ այսպէսով քու անուանդ պատիւ բերենք։ Մեր շուրջի մարդիկը, երբ կը տեսնեն մեզ, թող գիտնան, թող հաստատեն, որ մենք քեզմով ուրախ ենք եւ քեզ ունինք որպէս ճշմարիտ հովիւ մեր կեանքերուն։ Տէր, պատերազմի երկիրներն ալ յիշէ, Այո, Տէր։ Խռովեալ երկիրները, այո, ուր որ, Տէր, քու զաւակներդ կը հալածուին իրենց հաւատքին համար, բոլորին դուն օգնութեան հասնիս։ Եւ կը խնդրենք, որ խաղաղութիւնովդ այցելես մարդոց եւ, Տէր, այսպէսով անոնց սրտերու մէջ խաղաղութիւն հաստատես, որովհետեւ գիտենք, որ եթէ մարդը իր սրտի մէջ խաղաղութիւն ունենայ, իր շուրջիններուն հետ ալ խաղաղ պիտի ապրի։ Քեզի կը յանձնենք, Տէր, ամէն բան, մանաւանդ մեր հայրենիքն ալ ողորմիս, գթաս, այդտեղ գտնուող բոլոր ղեկավարներուն յատուկ իմաստութիւնովդ օժտես։ Եւ այսպէսով փառաւորուիս մեր ժողովուրդի մէջ եւ միջոցով ալ։ Փառքիդ համար կը խնդրենք Յիսուսի անունով, ամէն։ Ամէն։ Փառաբանենք Տէրը երգելով 822-րդ երգը, «Ապրիմ Յիսուսի նուիրեալ սուրբ կեանք»։ ցուրտ կեանք, եւ զինք հաճեցնեմ, կատարեմ իր կամք, ըլլամ յանձնելու ամէն բան յօժար։ Այս է օրհնութեան ճամբան ինձ համար։ Ով Յիսուս Փրկիչ եւ Տէրս, կը յանձնուիմ հիմա, զի դուն վասն ինձ զոհուեցար անարգ խաչին վրայ։ Սրտիս մէջ լոկ դուն եղիր գահակալ, Տէր, իշխան։ Ասկէ ետեւ կ'ուզեմ ապրիլ քեզի համար միայն։ Ապրիմ Յիսուսի, որ իմ տեղս մեռաւ, կրեց բիրտ խաչին անարգանքն ու ցաւ։ Կ'արժէ այսպիսի սիրով կանչողին յանձնել ամէն բան, հետեւիլ ձայնին։ Ով Յիսուս Փրկիչ եւ Տէրս, կը յանձնուիմ հիմա, զի դուն վասն ինձ զոհուեցար անարգ խաչին վրայ։ Սրտիս մէջ լոկ դուն եղիր գահակալ, Տէր, իշխան։ Ասկէ ետեւ կ'ուզեմ ապրիլ քեզի համար միայն։ Ապրիմ Յիսուսի, վաղանցիկ այս կեանքս, ժպիտն իր դէմքին ըլլայ իմ հրճուանքս, փնտռեմ կորսեալ եւ տամ մեծ հրաւէրն, Յիսուս կ'ընդունի, կը ներէ մեղքերն։ Ով Յիսուս Փրկիչ եւ Տէրս, կը յանձնուիմ հիմա, զի դուն վասն ինձ զոհուեցար անարգ խաչին վրայ։ Սրտիս մէջ լոկ դուն եղիր գահակալ, Տէր, իշխան։ Ասկէ ետեւ կ'ուզեմ ապրիլ քեզի համար միայն։ Ամէն։ Մեր յաջորդ փառաբանութիւնը պիտի ըլլայ 832-րդ երգը։ Յիսուս կ'ուզէ պտղատու ըլլան բոլոր փրկեալ իր զաւակներն։ Յիսուս կ'ուզէ պտղատու ըլլան բոլոր փրկեալ իր զաւակներն, պտուղները հոգիին ցոյց տան, կեանքով զԱստուած փառաւորեն։ Պտուղ քաղելու երբ Տէրն գայ, գտնէ միայն։ Որչափ խոր վիշտ ու ցաւ պիտի զգայ, մեկնի տրտմած եւ ձեռնունայն։ Յիսուս կ'ուզէ զինք դաւանողներ կեանքով դէմքն իր ցոլացնեն։ Մեղաւորին ցուցնեն գութ սէր եւ զինք փրկչին առաջնորդեն։ Պտուղ քաղելու երբ տեղն գայ, տերեւներ գտնէ միայն։ Որչափ խոր վիշտ ու ցաւ պիտի զգայ, մեկնի տրտմած եւ ձեռնունայն։ Յիսուս կ'ուզէ հիմա կենաց բան, մարդիկ տանին մօտ կամ հեռու, մեղաւորներ սիրտերնին բանան, երկնից պատգամ ընդունելու։ Պտուղ քաղելու երբ տեղն գայ, տերեւներ գտնէ միայն։ Որչափ խոր վիշտ ու ցաւ պիտի զգայ, մեկնի տրտմած եւ ձեռնունայն։ Այո, սիրելիներ, երբ կը սնանինք Աստուծոյ խօսքով եւ կ'աճինք Աստուծոյ խօսքին մէջ, Տէրը կ'ակնկալէ, որ ամէն մէկ հաւատացեալ իր պտուղը արտադրէ եւ շատերու փրկութեան առաջնորդէ։ Մեր վերջին փառաբանութիւնը պիտի ըլլայ 843-րդ երգը։ Աստուած գիտէ տրտմութիւնդ, կը տեսնէ արցունքներդ։ Աստուած գիտէ տրտմութիւնդ, կը տեսնէ արցունքներդ, եւ կ'ըսէ. «Մի վախնար դուն, քանզի ես եմ քու հետ»։ Կը հասկնայ քու իղձերդ եւ ցաւակից է նա, թող ինք կրէ քու բեռներդ, զի ան կը հասկնայ։ Աստուած գիտէ խոր ցաւէն հոգիդ է վշտահար, ապաւինէ դուն իրեն, յուսախաբ չես ըլլար։ Կը հասկնայ քու իղձերդ եւ ցաւակից է նա, թող ինք կրէ քու բեռներդ, զի ան կը հասկնայ։ Աստուած գիտէ տկար ես, Փրկիչն ալ զօրաւոր, բայց գիտցիր որ մինակ չես, ինք հետդ է ամէն օր։ Կը հասկնայ քու իղձերդ եւ ցաւակից է նա, թող ինք կրէ քու բեռներդ, զի ան կը հասկնայ։ Տէրը շնորհէ որ, սիրելիներ, ամէն մէկս ունինք նիւթեր, հարցեր, դժուարութիւններ, աղօթքի նիւթեր։ Տէրոջը վստահինք եւ գիտնանք, որ ան կը հասկնայ մեր իղձերը եւ գիտէ մեր դժուարութիւնը եւ պիտի օգնէ շիտակ ժամանակին։ Երկնային տաճարը մտնենք գոհունակ սրտով, փառաբանենք օրհնեալ Տէրոջ։ Երկնային տաճարը մտնենք գոհունակ սրտով, երկրպագենք օրհնեալ Տէրոջ։ Տանք փառքը, պատիւը եւ փառաբանութիւնը, ով Յիսուս, ամէն բան ես դուն, աննման ես դուն։ Գողգոթայի մեր մեղքերով խաչը դուն ելար, քո արիւնով մեզ մաքրեցիր։ Գողգոթայում մեր մեղքերով խաչը դուն ելար, քո արիւնով մեզ մաքրեցիր։ Տանք փառքը, պատիւը եւ փառաբանութիւնը, ով Յիսուս, ամէն բան ես դուն, աննման ես դուն։ Թող մեր փառքը, գովութիւնը, Տէր Յիսուս Փրկիչ, պաշտում ենք քեզ, մեր Արարիչ։ Թող մեր փառքը, գովութիւնը, Տէր Յիսուս Փրկիչ, պաշտում ենք քեզ, մեր Արարիչ։ Տանք փառքը, պատիւը եւ փառաբանութիւնը, ով Յիսուս, ամէն բան ես դուն, աննման ես դուն։ Շնորհակալ ենք, Լեւոն եղբայր։ Հիմա ժամանակն է Աստծոյ խօսքը լսել եւ պիտի կարդամ ինչ որ փոխադարձ ընթերցանութեան մէջ կարդացինք Յովհաննու 10-րդ գլուխին, միայն երկու համարներ պիտի կարդամ։ ուր կ'ըսէ 14-էն 16. «Ես եմ բարի հովիւը եւ կը ճանչնամ իմիններս ու կը ճանչցուիմ իմիններէս։ Ինչպէս Հայրը զիս կը ճանչնայ, ես ալ Հայրը կը ճանչնամ ու իմ կեանքս ոչխարներուն համար կը դնեմ։ Ուրիշ ոչխարներ ալ ունիմ, որոնք այս բակէն չեն, զանոնք ալ պէտք է որ բերեմ, ու իմ ձայնիս պիտի լսեն եւ պիտի ըլլան մէկ հօտ ու մէկ հովիւ։ Ուրիշ ոչխարներ ալ ունիմ»։ Բոլոր սրտովս կը մաղթեմ, որ գոնէ մէկ հոգի մը եթէ ըլլայ այդ ուրիշ ոչխարէն, ոչխար մը, որ Յիսուսի պիտի գայ այսօր, կամ անոնք, որոնք մեզ կ'ունկնդրեն, թող Աստուած շնորհք ընէ, որ Տէրոջը ոչխարը դառնալ, անոր մէջ շատ-շատ մեծ օրհնութիւններ կան։ Անցեալ կիրակի ճշմարիտ հովիւը մեր նիւթը ընտրած էինք եւ մեր սրտին խօսող 20-րդ Սաղմոսածը կարդացինք։ Այդ Սաղմոսի մէջ գտնուող կարգ մը ճշմարտութիւններ շեշտեցինք։ Աստուծոյ շնորհքով նոյն Սաղմոսէն յաւելուածական կէտեր ալ վեր պիտի առնենք եւ ուրիշ ճշմարտութիւններ եւս պիտի տեսնենք, հիմք ունենալով Նոր Կտակարանի ողջամիտ վարդապետութեան։ Եւ նիւթս, որ ընտրած եմ, վերնագիրն է՝ «Պատկանիլ ճշմարիտ հովիւին»։ Գիտակցութիւնը ունենալ պատկանելու ճշմարիտ հովիւին մեզ կը դարձնէ երանելիներ, այսինքն՝ երջանիկ անձեր։ Ինչպէս ըսի անցեալ կիրակի, թէ մարդը այսպէս կամ այնպէս ոչխար մըն է։ Աւելի լաւ է Յիսուսի, Տէր Յիսուսի ոչխարը ըլլալ եւ անոր հետեւիլ, որովհետեւ Յիսուսի մէջ ապահովութիւն կայ, կատարեալ հոգիի գոհացում կայ եւ կեանքի յոյս կայ։ Ան ըսաւ. «Ես եկայ, որպէսզի կեանք ունենաք եւ աւելի կեանք ունենաք»։ Երկինքի մէջ չկայ կեանք, աւելի կեանք։ Մէկ անգամ պիտի երթանք հոն, յաւիտենական կեանքի մէջ։ Աւելի կեանքը հոս է, այս աշխարհի մէջ։ Այդ աւելի կեանքը երկրաւոր մեր կեանքի ընթացքին հոգիի կատարեալ գոհացումն է, որ միայն կրնայ ունենալ ան, որ կը պատկանի ճշմարիտ հովիւին։ Որպէսզի, որպէս Յիսուսի ոչխարները, անոր հետեւելով, ամէն օր նոր փորձառութիւններ ունենալով, պիտի պարծենանք մեր ճշմարիտ հովիւը եղող Տէր Յիսուս Քրիստոսով։ Մինչեւ իսկ առաքեալը կ'ըսէ, նեղութիւններու մէջ կը պարծենանք։ Անցեալ կիրակի երեք ճշմարտութիւններ շեշտեցինք։ Տէրը իմ հովիւս է, ընտրութիւն կ'ենթադրէ։ Իմ հովիւս է։ Անձնական հաղորդակցութիւն մը կայ, կապ մը կայ։ Ես անոր կը պատկանիմ, անոր կը վստահիմ։ Երկրորդ, բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ, ապահովութիւն, բաւարարութիւն եւ կատարեալ գոհացում կ'ենթադրէ։ Իսկ երրորդ, զիս խոտաւէտ արօտներու մէջ կը պառկեցնէ։ Ճշմարիտ հովիւը լրջօրէն հետաքրքրուած է մեր պէտքերով։ Ան իր սիրելիին քուն կու տայ, առանց դեղահատ առնելու։ Այսօր պիտի շարունակենք այս Սաղմոսածին խորը թափանցել եւ կարեւոր ճշմարտութիւններ շեշտել։ Ուրեմն շարունակելով, չորս, հանդարտ ջուրերուն քով ինծի կ'առաջնորդէ։ Ջուրը կ'ազդուրէ մարդուն, անոր ծարաւը կը յագեցնէ։ Առանց ջուրի կեանք չկայ։ Եւ Նոր Կտակարանին մէջ կը տեսնենք, թէ ջուրը Աստուծոյ խօսքը կը խորհրդանշէ։ Ինչպէս ըսի, ինչ որ կը կարդանք Հին Ուխտի տնտեսութեան մէջ, Նոր Կտակարանի ողջամիտ վարդապետութեան մաղէն կ'անցընենք, ֆիլթրէն կ'անցընենք։ Այնպէս որ խօսքը կը խորհրդանշէ, ջուրը կը խորհրդանշէ խօսքին։ Երբ ջուրը հոսող ջուր է, Սուրբ Հոգին խորհրդապատկերն է։ Առաջինի նկատմամբ Եփեսացիս 5-րդ գլուխի մէջ առաքեալը կ'ըսէ, 25-էն 27-ը պիտի կարդամ. «Այրեր, սիրեցէք ձեր կիները, ինչպէս Քրիստոս ալ սիրեց եկեղեցին ու իր անձը մատնեց անոր համար, որպէսզի զանիկա սրբէ ու մաքրէ աւազանին ջրովը խօսքով, որպէսզի ինք իր դիմաց փառաւոր կեցնէ եկեղեցին, որ արատ մը կամ խորշոմտութիւն կամ ուրիշ ատոնց պէս բան մը չունենայ, հապա որ սուրբ ու անարատ ըլլայ»։ Աստուծոյ խօսքը, ուրեմն, ջուրի նմանցուած է։ Իսկ երկրորդին նկատմամբ մեր Տիրոջ բարեխօսական աղօթքին մէջ 17-ը, Յովհաննու 17-ը, ներողութիւն, 7-րդ գլուխին, Յովհաննու 7-րդ գլուխին մէջ կը գտնենք։ Ուրեմն, եթէ կարդանք 37-էն մինչեւ 39, այսպէս կ'ըսէ. «Տօնին վերջին մեծ օրը Յիսուս կայներ էր, կ'աղաղակէր ու կ'ըսէր. «Եթէ մէկը ծարաւ է, թող ինծի գայ ու խմէ։ Ան որ ինծի կը հաւատայ, ինչպէս գիրքը կ'ըսէ, անոր փորէն կենդանի ջուրի գետեր պիտի բխեն»։ Զայս ըսաւ Հոգիին համար, զոր իրեն հաւատացողները պիտի առնէին, վասն զի Սուրբ Հոգին տրուած չէր տակաւին, քանզի Յիսուս դեռ փառաւորուած չէր»։ Այնպէս որ փառք կու տանք իր խօսքին համար։ Այո, հանդարտ ջուրերուն քով մեզի կ'առաջնորդէ։ Այս խօսքերուն մէջ յստակ կը տեսնենք բարի հովիւին առաջնորդութեան դերը։ Տէր Յիսուս որպէս հովիւ կ'առաջնորդէ հօտը, անոր առջեւէն կ'երթայ։ Անոր համար Դաւիթ կ'ըսէ. «Չարէն պիտի չվախնամ»։ Առաքեալն ալ կ'ըսէ Եբրայեցւոց թուղթին մէջ. «Յիսուսի նայինք, մեր հաւատքին առաջնորդին ու կատարողին»։ Եբրայեցւոց մէջ կը կարդանք։ Մեր դժուարութիւնը այն է, որ, սիրելիներ, եւ անկեղծ ըլլանք, մենք կ'ուզենք մեր կեանքին առաջնորդ ըլլալ ու մեր հովիւը ետին թողել։ Մենք առջեւէն երթալ։ Այս պատճառաւ ալ շատ սուղ գին կը վճարենք։ Անշուշտ, երբ պէտք ունենանք, կը կանչենք զինքը։ Մեղայ, մեղայ, անշուշտ, մենք կը հաւատանք Յիսուսին։ Կը կանչենք զինք, որպէսզի ոչ թէ մեզի առաջնորդէ, հապա մեզի ծառայէ։ Եւ մեր ձեռքով ստեղծած դժուարութիւնները լուծէ, անոր համար կը կանչենք որպէս հովիւ։ Մինչդեռ պէտք է թոյլ տանք, որ ան մեր առջեւէն երթայ, որովհետեւ ոչխարը միամիտ է, շուտով եւ դիւրութեամբ կը մոլորի եւ կեր կը դառնայ թշնամիին, գայլերուն, վայրենասուններուն, երբեք չի կրնար հակադրել։ Ուրեմն, թոյլ տանք, որ ան մեզ առաջնորդէ։ Թոյլ տանք։ Մեր շահը կը պահանջէ, որ ան մեզ առաջնորդէ։ Հինգերորդ ճշմարտութիւն, հոգիս կը նորոգէ։ Ինչպէս Աստուծոյ հետ հաղորդակցելով։ Ուրիշ շատ մը թարգմանութիւններու մէջ կ'ըսէ. «Հոգիս քեզի կը վերադարձնես»։ Մէկն է, որ հեռացած է, սակայն կը վերադարձնէ։ «Հոգիս կը նորոգես», կ'ըսէ հայերէնը, եւ «կը վերադարձնես»։ Երկու պարագային ալ Աստուծոյ փառք կու տանք, որ այսպէսի հովիւ մը ունինք։ Մեր տկարութիւններու մէջ մեզ չի խայտառակեր, ինչպէս երկրաւոր կարգ մը եկեղեցիներու մէջ հովիւներ կան, վայ եթէ սխալիս։ Բռնակալներ են ասոնք, վայ եթէ սխալիս։ Մեր հովիւը, ճշմարիտ հովիւը Տէր Յիսուս Քրիստոս, երբեք չի խայտառակեր։ Կը սիրէ, մինչեւ իսկ իր յանդիմանութեան մէջ սէր կայ, լեցուն սէր կայ։ Յիշեցէք Պետրոսը։ Պետրոսը ի՞նչ ըրաւ։ Ուրացաւ Յիսուսի։ Երեւակայեցէք, մեր մէջ մէկը այդպէսի բան մը ընէր, ի՞նչ դիրք պիտի բռնէինք։ Վայ, անպիտան Պետրոս, եղբայր, դուն ի՞նչ տեսակ Յիսուսի հետեւորդ ես։ Զոքանչդ ալ բժշկեց։ Տակաւին այս բաները կ'ընես, կ'ուրանաս եւ ահա որ մը վրան պիտի իջնէինք։ Յիսուս արածէ ոչխարներ ըսաւ, պաշտօն տուաւ։ Այո, Յիսուս, մեր բարի հովիւը, ճշմարիտ հովիւը, սիրով լեցուն է։ Եւ Պետրոսի հոգին բժշկեց, կանգնեց, վերադարձուց, վերադարձուց։ Նաեւ ան մեր հոգիներն ալ, այո, կը նորոգէ իր կենդանի, զօրեղ եւ անխարդախ խօսքովը եւ Սուրբ Հոգւոյն ներգործութիւններովը մեր մէջ։ Վեցերորդ ճշմարտութիւն, 20-րդ Սաղմոսացէն է, չկարդացինք, փոխադարձ ընթերցանութիւն արդէն միասին կարդացինք։ Վեցերորդ, իր անուանը համար արդարութեան ճամբաներու մէջ կ'առաջնորդէ ինծի։ Իր անուանը համար։ Այստեղ կը տեսնենք, թէ մեր կեանքին նպատակը ըլլալու է այն ինչ որ Աստուծոյ նպատակն է։ Արդարութեան ճամբաներու մէջ քալել։ Ան մեզ կ'ուզէ առաջնորդել արդարութեան ճամբաներու մէջ։ Այսինքն, ուղիղ սիրտով, մաքուր խղճմտանքով եւ պտղաբերութեամբ։ Այս տեսակ կեանք մը իր նպատակին ծառայած կ'ըլլայ Աստուծոյ աչքով դիտուած։ Եւ կ'ըսէ իր անուանը համար, իր անուանը փառքին համար, մեր անձը կը վերականգնէ, ետ կը դարձնէ, որքան փառք կու տանք։ Նաեւ կը նորոգէ, կ'առաջնորդէ արդարութեան ճամբաներու մէջ, որովհետեւ ան հաւատարիմ է անոնց, որ զինք կը սիրեն բոլոր սրտով։ Որովհետեւ Դաւիթ թերութիւններ ունէր ու մեղք գործելու ենթակայ էր, չի նշանակեր թէ Տէրը զինք պիտի լքէր։ Երկրորդ Թեսաղոնիկեցւոց 3-րդ գլուխին 3-րդ համարին մէջ կ'ըսէ. «Բայց Տէրը հաւատարիմ է, որ ձեզ պիտի հաստատէ ու չարէն պահէ»։ Հաւատարիմ է, պայմանաւ որ զինք սիրես։ Այս է պայմանը։ Այսինքն, սրտիդ որոշումը այդ ըլլայ։ Աստուած բոլորի սրտերը գիտէ։ Ոչ թէ պայմանը եկեղեցի յաճախել, երթալ գալ, կիրակի է կիրակի, հապա սրտով սիրես զինք։ Եօթերորդ ճշմարտութիւն, թէեւ մահուան շուքին ձորի մէջ ալ պտըտիմ, կամ գտնուիմ, ինչպէս բնագիրը կ'ըսէ, գտնուիմ, մահուան շուքի ձորի մէջ գտնուիմ։ Այս ցոյց կու տայ եւ կ'ընդունինք, թէ աշխարհի մէջ լուրջ դժուարութիւններու մէջէ պիտի անցնինք։ Շատ մը պարագաներ կան, որոնք երկար կը տեւեն, դժուար պարագաներ են։ Այս աշխարհը արտասուած հովիտ է։ Կեանքի փոթորիկները պիտի հարուածեն մեր անձը, մեր հոգին, մինչեւ այն ատեն որ այս աշխարհի մէջ կ'ապրինք եւ ապականած բնութիւն կը կրենք մեր մէջ, մեր մարմիններու մէջ, չենք կրնար խուսափիլ նեղութիւններէ, դժուարութիւններէ։ Այն քարոզիչները, որոնք կ'ըսեն, երբ որ կը հաւատաս, բոլոր նեղութիւններդ պիտի անհետանան։ Հիւանդութիւն անկարելի է, եթէ կայ, Յիսուսի անունով վայրկեանին կը բժշկուիս, լաւ պիտի ըլլաս, ամէն բան լաւ պիտի ըլլայ, նեղութիւններ պիտի չունենաս։ Յիսուս կ'ըսէ, նեղութիւններ պիտի ունենաք, այս սուտ մարգարէները կ'ըսեն, չէ, չէ, ամէն բան լաւ պիտի ըլլայ։ Դաւիթ կ'ըսէ սակայն, չարէն պիտի չվախնամ։ Նեղութիւններ պիտի ըլլան, սակայն չարէն պիտի չվախնամ։ Այս ալ ութերորդ ճշմարտութիւնն է։ Եւ այս ցոյց կու տայ հաւատացեալին քաջութիւնը եւ այն վստահութիւնը, որ իր հոգին ապահով է, ապահով է։ Չարը ինչ ալ ընէ, մեր հոգին վնաս չի կրնար հասցնել։ Չեմ գիտեր, եթէ ձեր միտքը մէկը եկաւ, որ չարը որքան չարչարեց Յոբ նահապետը, որ Կտակարանի մէջ ալ առաքեալները, առաքեալները բոլորն ալ Աստուծոյ կամքին մէջն էին, Սուրբ Հոգիով լեցուած, Բանտարկուեցան, ծեծուեցան, հիւանդացաւ։ Պօղոս կ'ըսէ. «Երեք անգամ խնդրեցի, ով Աստուած, այս խայթոցը հանէ»։ Տէրը ըսաւ. «Շնորհքս հերիք է քեզի, բաւարարուիր, շատ է նոյնիսկ»։ Ուրեմն, մենք ալ Տէրոջը կը վստահինք։ Դաւիթ չարէն չվախնալու պատճառը կ'ըսէ. «Վասն զի դուն ինծի հետ ես»։ Այս գիտակցութիւնն է, որ մեզի յոյս կը ներշնչէ։ Եւ այս կը յիշեցնէ մեզ նաեւ Տէրոջը խոստումը, որ ըսաւ. «Ահա ես ձեզի հետ եմ, հիմա մինչեւ աշխարհիս վերջը»։ Ինչպէս մեզի հետ է, ան երկինք համբարձաւ, Մխիթարիչը ղրկեց, Սուրբ Հոգին մեր մէջ կը բնակի։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Եթէ Տէրը մեզի հետ է, մեր կողմն է, ո՞վ է մեզի հակառակ»։ Այո, նեղութիւններ, դժուարութիւններ, անհաճելի անակնկալներ երբեմն մեզ կը ցնցեն, մեր տրամադրութիւնը կը խանգարեն, դէպքեր ու եղելութիւններ մեզ կը տխրեցնեն, սակայն այս բոլոր վիճակներու մէջ առանձին չենք, վասն զի դուն ինծի հետ ես, դուն, դուն, Տէրը անձամբ քեզի հետ է։ Երբ որ Ստեփանոս կը քարկոծուէր, ո՞վ հիւրընկալեց, ո՞վ դիմաւորեց։ Յիսուս անձամբ ոտքի ելաւ։ Այս է մեր հովիւը, վասն զի դուն ինծի հետ ես։ Եւ այս համարէն ետքը, 20-րդ Սաղմոսացէն ետքը, Դաւիթ կը շարունակէ բարի հովիւին կարգ մը գործերը։ Հոս հիմա գործերու մասին, գործերու մասին։ Առաջինը կը տեսնենք. «Քու ցուպդ ու գաւազանդ, անոնք զիս պիտի մխիթարեն»։ Հոս ճշմարիտ հովիւին կատարած գործերը։ Ցուպը եւ գաւազանը, ինչպէս շատ մը եկեղեցւոյ հայրեր կ'ըսեն, կը խորհրդանշէ ողջամիտ վարդապետութիւն, յորդորներ, խրատներ, դաստիարակութիւն, որ երբ ճշմարիտ հաւատացեալը կը լսէ Աստուծոյ խօսքի միջոցով, ասոնք բոլորը կը դաստիարակէ զինք։ Պէտք չէ մոռնանք, որ Տէրը կ'ուզէ մեզ դաստիարակել, կրթել, որպէսզի, ի՞նչ է, պատճառը ի՞նչ է, մեզի համար, ոչ թէ իրեն համար։ Աստուած մեզի չդաստիարակեր, որպէսզի ինքը մեծ գոհացում մը ունենայ. «Ա, հիմա խելքդ գլուխդ եկաւ, օխ, եղաւ, ուզածս կ'ընես հիմա, հա՞։ Հիմա եղաւ։ Ասի կ'ուզէի քեզմէ, վերջապէս հասկցար, խելքդ գլուխդ եկաւ»։ Ոչ, ոչ։ Մեզի համար կ'ընէ, որպէսզի մենք ուրախ ըլլանք եւ ամէն բարի գործերու պատրաստ ըլլանք, իր ձեռքի մէջ անօթներ դառնանք։ Անոր համար մեզ կը մխիթարէ։ Մեր բարիքին համար կը դաստիարակէ։ Ան կ'ուզէ մեր կեանքերը տաշել, զտել, որպէսզի այդ կեանքը նպատակին ծառայէ։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Տէրը իր սիրածը կը խրատէ, ամէն սիրածը կը խրատէ»։ Խրատել բառը յունարէն բնագիրին մէջ παιδիաս է։ Παιδիաս կը նշանակէ դաստիարակել, դաստիարակել։ Տէրը կ'ուզէ մեզ կրթել, կը նշանակէ նաեւ կրթել եւ դաստիարակել։ Չեմ գիտեր թէ կրթել բառը անոնք, որոնք 50-էն վեր են, աւելի անուշ պիտի գայ իրենց ականջներուն կրթել բառը։ Թերպիէ պիտի ընէ։ Խոշերնիդ եկաւ։ Որովհետեւ ներողամիտ կ'ըլլաք, թերպիէսս հաւատացեալներ շատ կան, ամէն կողմ։ Խելօք նստիր, եկեղեցին խաղաղութիւն մի աւրեր։ Խելօք նստիր, չէ, իմ ուզածս պիտի ըլլայ։ Աստուած կ'ուզէ մեզի կրթել եւ դաստիարակել։ Երկրորդ բանը, որ կ'ընէ ճշմարիտ հովիւը, մեր բարի հովիւը, սեղան կը պատրաստես իմ առջեւս, իմ թշնամիներուս դիմաց։ Հակառակ անոր, որ թշնամիին հողի մէջ ենք, մենք հիմա այս չար աշխարհի մէջ կը գտնուինք, Տէրը մեր կեանքերը կը ճոխացնէ, կ'ուրախացնէ, մեզ իր շնորհքներովը եւ օրհնութիւններովը կ'օրհնէ, կ'ուրախացնէ, մեր թշնամիներուն դիմաց մենք կ'ուրախանանք։ Թշնամի հողին մէջ մենք ուրախ ենք։ Մանաւանդ այն սեղանը, զոր մեր առջեւ ունինք, մանանայով, Աստուծոյ խօսքով լեցուն, լեցուն է։ Հակառակ մեր թշնամիներուն, մենք կուշտ կ'ըլլանք, յաղթող կ'ելլենք Տէրոջը պատրաստած սեղանէն։ Իսկ երրորդ, մեր բարի հովիւը, կ'ըսէ Դաւիթ, իմ գլուխս իւղով կ'օծես, դուն, հովիւ, ճշմարիտ հովիւ, իմ գլուխս իւղով կ'օծես։ Հին ուխտի տնտեսութեան մէջ քահանաներուն կ'օծէին, անոնց գլուխին վրայ ազնիւ իւղ թափելով, որմէ ետքը իրենց պաշտօնը կը կատարէին։ Հետեւաբար Աստուծոյ ծառայելու համար էր օծումը։ Եւ Դաւիթ շատ լաւ գիտէր այս, ինչ որ կ'ըսէ, շատ լաւ գիտէ։ Կարդացէք 130-րդ Սաղմոսացը։ Օծումը նաեւ նուիրումի խորհրդապատկեր է։ Դաւիթ երբ կ'ըսէ. «Իմ գլուխս իւղով կ'օծես», ըսել կ'ուզէ. «Ով Տէր, որ իմ հովիւս ես, ես տակաւին քուկդ եմ, քեզի կը պատկանիմ, նուիրուած եմ քեզի, կը սիրեմ քեզ եւ պիտի շարունակեմ սիրել։ Այս է իմ սրտիս որոշումը։ Մահուան շուքի ձորին մէջ ալ գտնուիմ, ես քուկդ եմ, քեզի կը պատկանիմ, քեզի կը պատկանիմ։ Եւ դուն ալ ինծի, իմ գլուխս իւղով կ'օծես»։ Կեանքի դժուարութիւնները, սիրելիներ, պէտք չէ մեզ յուսահատեցնեն, որովհետեւ մենք ալ Տէրոջը կը պատկանինք։ Տէրոջը կը պատկանինք։ Անոր համար իմ բաժակս խիստ լեցուն է, կ'ըսէ։ Այս ալ ուրախութիւն կ'ենթադրէ, ներքին լաւ տրամադրութիւն, որ Սուրբ Հոգիին պտուղն է։ Դաւիթի կրած նեղութիւնները քիչ չէին։ Անոնք, որոնք գիտեն Դաւիթի կեանքը, ինչ հանգրուաններէ անցաւ, սակայն անոր ներքին աշխարհը, քարայրներու մէջ նոյնիսկ, ուրախ էր։ Եւ վերջին համարը կ'ըսէ. «Յիրաւի բարերարութիւնը, ողորմութիւնը ինձ հետ պիտի գան կեանքիս բոլոր օրերուն մէջ, ու շատ օրեր Տէրոջը տունը պիտի բնակիմ»։ Կեանքիս բոլոր օրերուն մէջ։ Երանելի են բոլոր անոնք, որ Տէրը կը ճանչնան որպէս Փրկիչ, Տէր, Թագաւոր եւ Հովիւ, Հովիւ։ Մենք անորն ենք, ան ալ մերը։ Դաւիթ կ'ըսէ. «Եւ շատ օրեր», իսկ մենք ի՞նչ կ'ըսենք. «Յաւիտեան»։ Ոչ թէ շատ օրեր, թուական չունի։ Անոր կը պատկանինք, յաւիտեան անորն ենք, յաւիտեան։ Եւ Յիսուս ինք ըսաւ. «Ուր ես եմ, դուք ալ հոն պիտի ըլլաք»։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ անոր կը պատկանինք, անոր կը պատկանինք։ Կրնա՞ս ըսել. «Տէրը իմ հովիւս է»։ Կրնա՞ս ըսել, որ ես ճշմարիտ հովիւին կը պատկանիմ եւ կը պարծենամ իմ հովիւովս։ Երանելի ես, երանելի ես։ Տէրը տայ, որ այս Սաղմոսին այս օրհնութիւնները, այս կէտերը, այս ճշմարտութիւնները, որ տեսանք, թող Սուրբ Հոգին մեր սրտերու մէջ, սրտի մէջ ցանէ, միշտ յիշենք։ Եւ յիշենք, որ մեր ճշմարիտ հովիւը մեր կողքին է, մեր կեանքերը կը հովուէ, մեր թերութիւնները, տկարութիւնները շատ լաւ գիտէ։ Քեզմէ լաւ գիտէ քու տկարութիւնները, շատ լաւ գիտէ։ Նաեւ սրտիդ որոշումը։ Կը սիրե՞ս զայն, կը վստահի՞ս անոր, ան ալ գիտէ, ան ալ գիտէ։ Այնպէս որ փառք կու տանք, որ այսպիսի հովիւ մը ունինք, որ մեզի հետ է, թոյլ տանք, որ ան մեզ առաջնորդէ, չըլլայ որ մեր ետին թողենք, մէկ կողմ դնենք, հապա թոյլ տանք, որ ան երթայ եւ բարի ծրագիրները ի գործ դնէ մեր կեանքին համար։ Անոր ծրագիրները բարի են, թոյլ տանք, որ ան գետինը պատրաստէ եւ ամէն բան սահուն կերպով անոր հետեւելով, հակառակ դժուարութիւններուն, բայց մենք ներքնապէս ուրախ պիտի ըլլանք եւ կուշտ իրմով, իր փառքին համար։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք Տէրոջմէն, որ տակաւին երբ մենք մեղքերու մէջ էինք, մեր ճշմարիտ հովիւը աշխարհ եկաւ, մեզի համար չարչարուեցաւ եւ մեր փոխանորդագինը վճարեց, որպէսզի մենք փրկուելով յաւիտենական կեանքի արժանանանք։ Պիտի վերջացնենք երգելով 85-րդ երգը, որուն չորրորդ տունը զանց պիտի ընենք եւ վերջին տունը ոտքի եւ հովիւին աղօթքով պիտի փակենք։ Յիսուս փնտռեց, զիս գտաւ, յոգնած, հիւանդ մեղքով։ Յիսուս փնտռեց, զիս գտաւ, յոգնած, հիւանդ մեղքով, եւ փարախին մէջ բերաւ, ուսին վրայ առնելով։ Յայնժամ երգեցին հրեշտակներ ու երկինքը կ'արձագանգէր։ Ինչ սէր որ զիս փնտռեց եւ արեամբ զիս գնեց, ինչ շնորհք որ զիս փարախ բերաւ, մեծ շնորհք որ զիս փարախ բերաւ։ Մաքրեց վէրքերս, արիւն լուայ, թափեց գինի եւ իւղ։ Ըսաւ ինծի. «Քեզ գտայ, իմս ես, չկայ երկիւղ»։ Այս ձայնը ինծի շատ քաղցր եկաւ, ցաւս ցնծման վերածուեցաւ։ Ինչ սէր որ զիս փնտռեց եւ արեամբ զիս գնեց, ինչ շնորհք որ զիս փարախ բերաւ, մեծ շնորհք որ զիս փարախ բերաւ։ Ցուցուց ինծի իր ձեռքերն բեւեռներով ծակուած, նաեւ պսակ փուշեղէն իր սուրբ գլուխ դրուած։ Զարմացայ թէ իմ մէջ ինչ կար, որ ան մեռնէր ինծի համար։ Ինչ սէր որ զիս փրկեց եւ արեամբ զիս գնեց, ինչ շնորհք որ զիս փարախ բերաւ, մեծ շնորհք որ զիս փարախ բերաւ։ Օրերս այսպէս կ'ընթանան խաղաղութեամբ անհուն, արշալոյսին այն օրուան կը սպասեմ միշտ արթուն, երբ պիտ' կեցնէ զիս իր կողքին, իբրեւ իր հարս անբիծ անգին։ Ինչ սէր որ զիս փնտռեց եւ արեամբ զիս գնեց, ինչ շնորհք որ զիս փարախ բերաւ, մեծ շնորհք որ զիս փարախ բերաւ։ Տէր Յիսուս, որքան փառք կու տանք, շնորհակալ ենք, Տէր, այս փարախին համար, Փառք քեզ, Տէր։ որ մենք ապահով ենք, ուրախ ենք, խաղաղ ենք, եւ ինչ որ պատահի, դուն մեր ճշմարիտ հովիւն ես, կ'առաջնորդես մեզ, ամէն բան գիտես, ուստի, Տէր, քեզի կը վստահինք, օգնէ որ դժուար պարագաներու մէջ եւս քեզի վստահինք։ Կնքես խօսքդ մեր սրտերու մէջ, եւ ըլլայ որով, Տէր, այս խօսքերը մեր սրտերու մէջ իրապէս տեղ գտնեն եւ աճին ու ու պտուղ բերեն քու փառքիդ համար։ Ամէն։ Ամէն։